Ó Allah, añárar madrasar komiti Allah, mastor Nur Muhammod sábor torfóttun Allah. Ó Allah, fottí farar mazé zaile mallakka dua goijjó, lak lak boli ói, faijjar muhabbote tái no fari. Ó Allah, rotor gam felaiya thiañ, Allah, rot baijjaiya thiañ honigottún dite mone no hoó. Ó Allah, tor muhabbote tái no fari, mastor Nur Muhammod sáb tolla fol ói giyói. Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin. Ó Allah, mastor Nur Muhammod sábe añí zedún niki farar, ó Allah, uttá farar murubbi ól asé, murubbi ókkol Allah, ó Allah, juan ókkol Allah, ó Allah, uttá farar alem ókkol Allah, ó Allah, zedún niki juan bura gura asé, beggún Allah, Rabbul Alamin, maiyafuaindolla, ó Allah, murubbi maiyafuaindolla, juan maiyafuaindolla, gura maiyafuaindolla, ó Rabbul Alamin, beggúnore milai loi, Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, mastor Nur Muhammod sábe hás gorí, zedún niki uttá farar mazé biyarimma asé, maiyafuain, ó Allah, morotfuain, bura manúic beggún Allah, hás gorí hamor loi aró duk fadde maiyafuain. Allah, bazaiya hamor loi aró duk fadde maiyafuain. Rabbul Alamin, uttá farar mazé zedún bazaiya hamor ola maiyafuain asé beggún Allah. Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, mastor Nur Muhammod sábe, ó Allah, uttá farar mazé, ó Allah, mengalagi thaim mazé, lak thiañ loi tor Kurani benkor mazé joma dir Allah, khate pite chalte phirte main tumhari yaadon mein, tu mujhe bhula hai lekin main tujhe bhula nahin. Ó arcot boi roiyó de zat Allah, asmanor mazé Allah, zominor mazé añára ki gorir? Mobail loi aró óikka óikka gorir, Allah, sai roiyó de zat no ni Allah. Allah, maikor ismaik loi aró dua goró de beggún dekó de ni Allah, mastor Nur Muhammod sáb Allah. Allah, raitor tin barak gorí ek barak di de thaimor mazé dua goró. Ó Allah, zedún maincór nam dóijje, inor hókor mazé lak thiañre kobul forma. Mastor Nur Muhammod bái, tuñí lade gorib gurubar hóbor giri rakóiya. Duk fade maincóre tuwai aró dóroiya. Gorib gondar ma baf tuñí Allah, komzuror Allah modot goróiya. Ó Allah, zedún niki komzur komzur manúic ól asé, inore tuñí modot goróiya. Goribore rizik háboiya, Allah háboinna tuñí usilari ó bái. Ó Rabbul Alamin, fottí zagar mazé ó bái tuñí Bangladecor mazé yó hodún madrasa Allaye tuáñr matahati gorí diyé. Arkanor mazé yó, fattor gilar mazé yó, coktor mazé yó, agagura ó bái tuáñr thiañ no foóñse de zaga nai. Ó Allah, zedún maiyafuain hamol asé inor, Allah, inore asanir sáte baccáre alak gorí de, Allah. Ó Rabbul Alamin, Ahkamul Hakimin, zedún niki mengalagi thaim mazé biyarimma asé Allah, biyarimma inore cefaye kamela ajela nosib forma Allah. Ó Rabbul Alamin, mastor Nur Muhammod sábe ze ettefaki surot goittó sar Allah, mehénnot gorér. Allah, yiánore tui hudaye kamiyabi nosib forma Allah. Yiánore tui Allah kamiyab gorás na Allah. Ó Allah, faijja thiañ beggúnore ettefak gorí fore mastor Nur Muhammodottún beci saito mone hoór. Gura gura beggún ekka ettefak. Hondilla ó diyan ekka sai tuñí mengori mehénnot goró, Allah ye kobul kiyá no gorér? Ó bái, tuñí mehénnot gorát táko, nobiye Islam dormore foilaibolla mehénnot gorát accíl, Allah ye, Allar nobiye hoó de. Adiya fera muru foijjonto Islam dormo foilai faijjé de óile, ó bái, Allah ye tuáñr sáte modot goríbo, tuñí yó Islam dormo foilai fán, tuñí ettefakire foilai zogói, ettefakire foilai faro no só, ettefakire sibi dóro, ettefak goríbolla mehénnot goró, incállah Allah tuáñr fúañti táibo. Ó Allah, mastor Nur Muhammodor e sodkare doriya banai, farar manúic beggúnore ettefakor mazé aní, mastor Nur Muhammod sábor dillanore thánda goijjó Allah. Ó Rabbul Alamin, Mastor Nur Muhammodor Allah dilor acá, monor acá fura gorí de Allah. Zedún sodka gorédde asé Mastor Nur Muhammode Allah, in beggúnore tui Allah tor bilgaibottún kobul forma Allah. Háliya rouze mahcor Allah kiyór ki no óibo de oktot, ó Allah, manúic ól beggún gamot dóijjat mazé dhufibo de oktot, ó Robbul Alamin, Ahkamul Hakimin, Allah, Mastor Nur Muhammodor óti, Mastor Nur Muhammodor azoijja ma baf, dada dadi, nana nani beggúnore ekka jonnoti banaiyó. Amin. Ó Mastor Nur Muhammod sáb, ó bái, tuñí ó na, amin.